もし日本人がアメリカのクイズ番組に出演したら Mr. Kake, what is your answer? B. You've chosen B. And the result is? うわー、外したー。 Congratulations, you are correct! 当たった？さっきチーンって鳴ったよね。 Yeah, that's the sound effect when it's correct. その音テンション上がんねー。